Moğol eşkıyası ata topraklarımızda olan bütün bağlarımızı kopardı. Ata topraklarımızla artık ticaret yapamaz olduk. Malın değerin bir iken bin oldu beyim. Moğol kafirinin durup dinleneceği yok. Kanla beslenmekteler. Bu Moğol zalimine dur diyecek kimse yoktur. Yazık. Nice kudret önlerinde diz çökmüştür. Moğollar bu kadar kudretliydi de sen ellerinden nasıl kurtuldun Efrasya? Mallarına el koymuşlar. Da senin canına niye bağışladılar? Ertuğrul, nasıl sizin elinizden kaçtıysa, ben de Dodurga Alplerin elinden öyle kaçtım efendim oya. Biz Kaya Alpleri son nefesimize kadar asla pes etmeyiz. Kayılar madem sana bunu öğretti, niye onları bırakıp Noyan'a geldin? Kayıda töre unutulur oldu. Bey evlatları ahalinin derdini dinlemek yerine birbirine kılıç çeker oldu. Birliğin olmadığı yerde dirlik de olmaz, huzur da. Biz canımızı paylaştığımız gibi keselerimizi de paylaşırız. Bunlar senin hakkındır Abdurrahman Ağa.